Kuv laib xyov cub cas no nws tsis tshua pom koj li os. Cov yuav muaj tom ntej no mus seb puas muaj tub ne, yog tias muaj tub tsawg leej ces koj hawm tsawg. Nyob zoo, koj nrog nws tham kom koj swm nws thiab nws swm swm koj mas nws muaj zog tshaj plaws. Yog tias muaj ntxhais no ces hawm ib zaug, yog tias muaj tub ces hawm ob zaug na. Nws yuav suav kom tag os, koj twb tsis cais meej ne, nws yuav suav kom tag, nws mas nws yug noog lawm mas nws pib kiag ntawm lub hauv paus tuaj mus hais tias koj cov me nyuam muaj npaum li no, ces tag ces nws mam los qhia tias muaj tub npaum li no no xwb na. Mas yog thaum koj yuav noog mas koj noog cais kom meej, es yog koj suav kuv cov tub xwb na no mas nws txawm suav nws cov tub, koj cov tub xwb os. Koj mam rov qab nug rau. Nyob zoo cov viv ncaus, los saib tus viv ncaus no na, nws tuaj ntawm tsev no nws tuaj sim os, muaj zog tiag tiag li na. Nws tuaj sim os, nws saib hmoov tag ces haum nws nyiam thiab nws kuj tuaj nws xav tuaj sim no yom, tab sis nws sim no los zoo tiag tiag li na, tsis yog dag li os. Yog hais tias koj noog dab tsi los koj yuav tau cais kom meej meej os, piv xam koj noog hais tias koj puas paub kuv cov me nyuam muaj tam sim no no yom, cov tam sim no muaj tsawg leej no, ces nws thiaj suav cov tam sim no xwb. Yog koj hais tias koj puas paub kuv muaj tsawg leej me nyuam no ces nws muab suav, nws muab suav tag nrho lawm cov yuav muaj tom ntej thiab na. Koj noog ib qho tag kom nws teb tag koj mam noog lwm qhov. Plaub leej ces cov yuav muaj tom ntej no ne, yog tsawg leej, tsawg leej tub tsawg leej ntxhais. Noog ib qho ntej tso, cov tom ntej no muaj tsawg leej no tso. Tom ntej no muaj tsawg leej ces koj hawm tsawg pem na. Ces yim leej li puas tab nws hais ne yog. Ces muaj no ces koj yuav nug hais tias ua li kuv muaj tsawg leej tub na. Yog li tub ne ho muaj tsawg leej. Muaj ob leeg. Koj rov qab nug tseeb tseeb dua, yog tias ob zaug puav leej yog li pub ces yog. Koj sab tes koj khum kom zoo ces nws ua nws xwb os, tsam tej thaum chwv ho tsis yog na. Yog li koj qhia kom meej meej tso, tub yog tsawg leej tiag koj rov qab hawm dua. Nws mas ib ntsag qe zus ib ntsag qe zus no. Ob tug yom, ob tug ces yog. Yog leej twg xav tuaj sim los tuaj tau na, yog tias nyob ze yom, nyob deb los yeej sim tau, nej yuav tsum tau mus txiav ob tug pas nyob sab tom ko ua na. Ces seb koj nug dab tsi koj nug koj xwb. Xav nug hais tias yam kuv thaub nws peb xav yuav niam yau seb puas yuav laib lawm. Seb puas muaj niam yau, yog tias tsis muaj no ces txhob hawm, ho yog tias muaj ces koj mam hawm na. Koj sab tes koj txhob muab nws ua no. Tab sis txhob ua khoom heev heev thiab tsam nws tsis muaj zog mus os. Tsis muaj ces nws yeej nres lawm. Tsis muaj ces nws nres lawm, yog tseem muaj, yog muaj ces nws yeej hawm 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 txawm tsis ti los nws yeej yuav hawm mus kom ti li na. Tsis muaj yom. Tab sis tseem yuav mus nrog lawv sib tham sib hais ne, kuv puas yuav yeej no. Yog tias tsis yeej no mas koj hawm, ho yog tias yeej no mas txhob hawm na. tias mus sib hais yog koj yeej ces hawm, yog tsis yeej ces txhob hawm no xwb mas. Yog tias mus sib hais yog tias yeej no ces thiaj hawm, ho yog tias tsis yeej mas txhob hawm li os. Yeej los, yog tias yeej no ces koj rov qab hawm ib lwm ntxiv. Thaum nws yuav mus hov mas cuag nkaus muaj ib lub hlo nqus hos. Kuv tag li no. Ib lub mus ua thov kev hlub kom yus tus txiv txhob. Cov me me no kuj yog thiab yom. Yog mas, ces pab tau. Cov pas no ces yog pas dab tsi no? Pas dab tsi los tau li, tiam sis mas cov koj ho yog pas ntoo paj vaum tsav na. Ntoo paj vaum tsav ces nws thiaj li loj sib luag thiab thiaj yiag na. Ho yog tsis muaj ces muab pas qos ntoo xwb los tau, muab qos ntoo xwb los tau. Qos ntoo mas nws yiag ne yom. Koj yuav los ces koj mas, lawv yeej ua tau no los koj mas ua. Lawv yeej ua tau no los yuav kiag no los xwb os, tsis tau coj los ua li cas li os. Txhob kov me ntxhais. Cov loj no ho loj cas? Koj sim noog nws nqe mas, koj noog koj mas. Yog koj xav paub nqe ces koj noog koj, nws muaj nws nqe lawm tiag. Koj hais cov no ces yeej yog ib lab nce mus xwb ces koj noog seb yog ib lab li cas na, ib lab ob los ib lab peb los ib lab plaub na, ces koj noog mus ntawd xwb. Ces yog tias nws hawm li ob zaug ces yog ib lab ob, hawm peb zaug ces ib lab peb xwb. Koj mus nrog kuv nyob es koj yuav kheev tus nqe li cas es koj thiaj kam mus nrog kuv nyob? Yuav muab tus nqe, yuav muab nyiaj los saws koj yog tus nqe li cas na? Yog lub no haum kuv no ces koj tus nqe yog li cas kuv yuav saws no los? Kuv yuav saws koj mus nrog kuv nyob yog hais li cas li? Koj nug qhov hais tias koj puas kam mus nrog kuv nyob ua ntej? Yog kam no koj pab puas tau kuv? Yog pab kuv no pab dab tsi thiab dab tsi, nyiaj txiag los yog kev hlub los yog dab tsi? Tag ces nws kam tag tej no lawm no ces mam li nug tus nqe. Yog li kuv xav, yog kuv xav yuav, xav tau koj no, koj mus pab kuv li cas, mus pab kuv dab tsi? Yog kuv xav tau koj no, koj mus pab kuv tau dab tsi? Pab tau kev hlub no ces hawm ib zaug. Nug ib qhov ib qhov zuj zus mus tso. Pab tau kev hlub ces hawm ib zaug. Ces nug qhov tau pais. Ces kev nyiaj txiag ne, kev nyiaj txiag ne, kuv pab tau thiab. Yog pab tau ces hawm ib thiab yom. Hawm ib zaug na. Tas lawm nws twb hawm. Yog li ne koj tus nqe ho yog li cas kuv xav saws koj nrog kuv? Ib lab li cas? Ib lab ob los ib lab ib los ib lab ob ib lab peb os? Ces ib lab ib ces hawm ib zaug, ho ib lab ob ces hawm ob zaug, ib lab peb ces hawm peb zaug, ib lab peb ces hawm peb zaug. Nqus ho. Yog nws tsis tau nres ces nws yeej tseem yuav mus li. Puas yog ib lab ib tiag os? Yog ib lab ib tiag no ces koj hawm na. Saib puas yog ib lab ib os? Yog ib lab ib ces koj rov qab hawm ib zaug na. Lab ib los, yog seb puas yog 1 lab 1 os, yog 1 lab 1. Qhov no yog li cas? Nws yuav mus pab koj dav npaum no no na. Hais tus nqi tag tias qhov nws yuav pab koj nws qhia no. Es koj khev tus nqi yog 1 lab 1 los yog 1 lab li cas koj hawm na yom? 1 lab 1 ces koj hawm ib zaug, 1 lab 2 ces hawm ob zaug xwb. 1 lab 1 na, lub no 1 lab 1 os, yog 1 lab 1 thiab no ces yuav no xwb. Mus no na, 1 lab 1 ces mus no na. Ces koj tau 1 lab 1. Seb koj puas yuav, hais tiag mas cov no 1 lab 2 thiab 1 lab 3 xwb tab sis nws kam rau koj yog 1 lab 1 na. Nws saib tib neeg xwb thiab. Tab kuv noog na, kuv noog txhua lub ces nws yeej hais li ntawd, nws yeej kam li 1 lab 2 thiab 1 lab 3 xwb tab sis ntshe tej zaum koj nyuaj nyuaj siab ces nws xav mus pab koj ces nws muab tus nqi pheej yig. Tiag tiag li. Nws muaj qhov mej tas yus tshaj plaws os cov no paub lus. Lam zoo no xwb yog zoo tshuaj tshaj thiab os. Niam tais lawv siv cov me nyuam tau khaub thuas heev heev, tau khaub thuas es hloov ntev ntev cia li hawb pob na. Koj thais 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 qhov tawv no ua rau tsau dej kub xwb. Koj cov no koj xaj qhov twg los no? Kuv niam tais lawv nyob nram Lum Phab Npas nrad lawv, xyov lawv mus muab qhov twg los thiab. Nyob zoo os, nyob zoo nawb me Yaj. Cov me no koj tias ib lub cas no? Rau xees thiab xya xees. Kuv xav yuav kawg li thiab, yuav ces hawm lub ntawd ces twb yuav, yuav no. Tab sis mas tsis tau muaj nyiaj, wb tseem ua tsev. Ua tsev. Tseem ua tsev. Tsis yuav ces mus teev ces thiab thov thov kom tau, kom yus tus txiv lub siab tu, txhob xav txoj kev ua hluas, txhob xav txoj kev ua si na. Ces koj thov ces zoo yam li nws tsis nyiam ua si no, nws dhuav kev ua si li ntawd. Muaj cov siv los li ntawd, lawv yeej hais ntawd. Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj mas lawv cov txiv mas nquag tham hluas nkauj. Tham hluas nkauj lawv twb yuav tau mus, hais tiag mas nws tus txiv twb yog nais npab thiab, nws tus txiv yog nais npab no. Nyiam ua hluas thiab tsis pub nyiaj rau poj niam siv li na. Viv ncaus, koj puas kam saib kuv os? Kam kawg, yuav yog ib tsam kuv los nyob live show es kuv mam li thov nws los saib hmoov dawb na. Thiab no qig sai tshaj. Koj tsis yuav kiag cov loj? Cov loj los yeej qig sai ib yam nkaus. No mas tau ib fab tais na. Xav yuav kawg tab sis kuv tsis tau muaj nyiaj thiab. Yom, ces li ntawd cov phooj ywg, es muab tus viv ncaus no sim tag no ces ib tsam kuv mam los nyob live nawb. Mam sib ntsib dua.